Guðmundur Ragnar Magnússon tók þátt í björgunaraðgerðum við afleitar aðstæður í Helguvík aðfaranótt síðasta laugardags þegar sementflutningaskipi Fjordvík strandaði á leið til hafnar. Borð voru 14 manna áhöfn og hafnsögumaður frá Reykjaneshöfn. Það var hlutverk Guðmundar að síga niður í skipið, stjórna aðgerðum þar og koma öllum 15 skipbrotsmönnunum heilum upp í þyrluna. Guðmundur, sem ættaður úr garðinum, hefur starfað hjá Landhelgisgæslunni í 12 ár og á þeim tíma hefur hann meðal annars einu sinni áður komið að jafnstóru björgun þegar 15 skipverjum var bjargað af skipi suður af landinu. Hvernig svona þessi daglega vinna símannsins? Þegar við erum á vakt þá það nú eiginlega bara þannig að við æfum einu sinni á dag og það náttúrulega krefst undirbúnings. Við erum að finna það sem þarf að æfa og það er að undirbúa það og svo náttúrulega förum við æfinguna og gerum það og það náttúrulega mismunandi sem við æfum. Við æfum að bjarga á fjöllum, bjarga úr sjó og björgunarbátum og skipum og þetta gerum við bara aftur og aftur eins oft og þarf. Menn þurfa að vera svolítið geggjaðir til þess að láta sig húrra út úr þyrlunni við mjög erfiðar aðstæður. Nei, ég hugsa ekki sko. Ég held að menn þurfi frekar að vera svona jarðbundnari. Þetta ekkit endilega starf fyrir þá sem eru miklu spennufíklara því að það er afskaplega sjaldan að það sé mikil spenna í gangi. Og það sem kann að líta út fyrir að vera mjög spennandi og svona spontant kannski fyrir aðra þá þetta allt saman mjög kontrollerað og aðstæður eru alltaf, við erum alltaf að vinna í verkferlum og það allt samkvæmt bókinni, sko. Nú ímyndum með sér, þið æfið daglega, en svo þegar að koma upp þessar raunverulegu aðstæður eins og núna á föstudagskvöldið, þetta samt einhvern veginn allt öðru sér heldur en það sem þið eru að gera á æfingum, þegar að raunveruleikinn blasir við. Já og nei. Það náttúrulega auðvitað þetta, þarna ráðum við ekki aðstæðanum, á æfingunum ráðum við hvernig aðstæðanar eru og við getum hætt þegar við viljum. En í alvörunni þá allt öðruvísi og eins og ég sagði þá erum við alltaf að vinna í verkferlum en það sem getur gerst að það getur komið upp atvik í útköllum sem rjúfa keðjuna eins og til dæmis sem maður slasa sig þá einmitt á æfingu þá væri æfingunni bara sjálf hætt en það þarf í alvörunni þá verður að annarkort að klára verkefnið eða þá að fá einhvern annan í það. Hvernig ert þú að undirbúa þig? Nú kemur útkallið á ykkur og þið eru komin í Helguvík hálftíma síðar. Já. Hvernig ert þú að undirbúa þig á leiðinni? Á leiðinni er ég aðalega undirbúa mig með því að bara safna upplýsingum af vettvangi. Og við fáum upplýsingar af vettvangi fyrst í gegnum stjórnstöðun okkar sem er í sambandi við vettvang. Og síðan þegar við erum sjálfur lagðar af stað, þá erum við í beinu sambandi við vettvang. Og þá erum við að safna upplýsingum um veður, hvernig skipið liggur og í þessu tilfelli þá vissum við ekki hvernig skipið leit út einu sinni en oft erum við búnir að veða okkur út þær upplýsingar. Og svo bara já, maður bara hugsar sína þjálfun og verkefnið og bara já, undirbúa sig fyrir það, þannig. Þetta risastórt verkefni vitandi af 15 mönnum sem þarf að í þessu tilfelli hífa upp í þyrluna. Já, það er mjög stórt verkefni. Mjög sjaldgæft að við þurfum að fara í svona stórar bjarganir. Flestum tilfellum þegar við erum að hífa skipin þá erum við bara að hífa einn og annars þá erum við yfirleitt slasaður eða eitthvað þannig. En þarna var bara lífbjörg eða mannbjörg, þú veist, að ná þessum mönnum frá skipinu. Og við erum svona að sjá fyrir okkur alls konar sviðsmyndir í því, sko, hvort við þurfum að taka bara helmingin á höfni fara síðan og skila þeim og sækja síðan hina eða hvort við getum tekið alla í einu og þetta er bara, já, svona fer undirbúningunum fram bara. Í þessu tilvikið þá voru aðstæður svolítið erfiðar, þegar ykkur gekk ekkert mjög auðveldlega að tengja saman þyrlu og skip. Það gekk svona smá brösulega fyrst, það var mjög hvasst og það þurfti og það þeir áttu þess ekki alveg að því hvernig áttu að taka móti tengilínni sem síðan er fest við vírinn en við það var íslensku lóðsumborð, við töluðum við hann og hann kom þeim upplýsingum áleiðis til áhafnarinnar og þá gekk það í sjálfu sér ágætlega, þá bara var enginn að taka móti til að byrja með en það leystist mjög fljótt.
þegar þú kemur borð, það svolítið harkaleg lending. Jú, það sem gerist þarna var að það var hérna, mikil hreyfing á skipinu og hreyfingar á skipi sem svona upp í fjöru svolítið ódregnalegar. Hreyfingar á skipi út á sjó að sjá fyrir ölduna hvernig þetta kemur. Og það sem gerist bara að hérna, ég kem bara of hratt inn, hvort sem það skipi sem að koma á móti eða einhver aðra ástæður. Líklega var það bara skipi sem kom upp á móti mér og ég næ bara ekki fóta mig og ég fell þarna á box sem á hérna, brúaþækinu. Og já, það var bara, fekk það inn í síðuna og mjög sárt. Þú strax áttaði á því að það var eitthvað alvarlegt sem þið gerst. Já, alvarlegt, ég fattaði að það hefði sennilega brotnað eða brákast eitthvað og þá líklega ripin ég fann það alveg, ég andaði djúpt að það var hvað var að gerast en hérna lóðsinn, hann var þannig upp á brúðaþækinu og hérna hann sá líka hvað hefði gerst og hérna aðstofaði með hann á lappir og hérna kann hann mikla þakki fyrir það en síðan í framhald af því þá fór hann niður inn í brú og það er fyrir okkur á þyrlunum að vera í fjarskiptum við hann af því að hérna það erfitt fyrir okkur að tala við útlendingana voru menn bara kallaðir upp einn og eftir öðrum eða hvernig fer þetta fram? Nei, við fengum alla til að koma upp á brúðaþak og vera þar og svo virkar það þannig að ég bara stjórna því hverjir fara þegar Sigmann er komin að borða þá tekur hann bara stjórna vettvangi og bara gefið fyrirmæli og sýnir hvernig að gera hlutina. Og hvað, fer einn maður upp í einu? Við hefðum tvo einu, alltaf, það bara til að vera fljótari og það gekk bara vel. Menn voru náttúrulega, þeir voru svolítið hræddir þannig mennir, náttúrulega skeldir, þeir hafa aldrei verið í þessar aðstæðum áður og bara og hérna, hugsanlega flestir að vera fara upp í þyrlu í fyrsta skipti og við, já, erfiðar aðstæðir þannig. Já, þú sagðir í viðtali við Morgunblaðið að það væri svolítið munur á erlendum sjómönnum og þeim íslensku. Þessi íslensku sjómenn, þeir hafa allir náttúrulega gengið í gegnum sjómannaskólan og farið í slysavarnaskólan á þessi námskeið og unnið með ykkur. Algjörlega, það er allt öðru sem vinna með íslensku sjómönnum öldurum erlendum. Og þeir hérna hafa margir verið hýður upp í þyrlu áður og þeir sem ekki hýðu þeir hafa allar vorið vitt með því. Og hérna, þannig að það er auðvelt að vinna með þeim, en erfiðar með útlendingunum. Svo líka eru aðferðir mismunandi um allan heim, hvernig svona þyrlubjörgum fyrir fram. En hérna, þannig að við þurfum að vera svolítið á þánum að þegar við erum að hýfa útlendinga, að hérna, að það verður duglegir að segja hann til. Þeir eru upplifa sig hálf bjargalösa, þeir eru bara komnir í beltið og í krókin. Já, og það er, þannig maður þarf bara að toga þá til. Og tala við á sumi voru bara með lokuð augun bara og byðu bara þess sem koma skal og þá bara tekum við að ríða og tala við og segjum bara þetta verður allt í lagi, þetta er bara oftur að taka stuttan tíma. En þetta tók samt, einhverja 30 mínútur rúmar þessi björgunaraðgerð? Já, tók aðeins lengri tíma en svona það sem við myndum segja væri standart en það er náttúrulega sjálfsög ekkert staðlað í þessu en sérstaklega þegar það er svona öðru sér aðstæður. Veðrið var erfitt. Já. Vindurum var þannig að þyrlan kannski gat ekki snúið ákjósanlega. Já, vindurum kom aðeins inn á hliðavélni sem þannig að það þurfti að handfljúinni meira en hérna annars. Og svo eruðið með aðstoð, Líf var þarna líka. Já. Fer hún á svipum tíma í loftið og þið? Hún fór á eftir okkur, ég veit ekki alveg hvað, en kannski 10-15 mínútum eftir okkur í lofti og hérna, þeir voru já, sem sagt okkur til aðstoðar ef á þurfti og það var alveg inn í myndinni frá upphafi að við myndum taka hluta og einhver annar hluta eða þá við myndum fara tærferðir hvernig sem það væri. En svo ákveðið bara að klára þetta í einu rykk? Já, fyrst að við vorum stöðutt að reikna út afkastagetu vélarinnar meðan við erum að vinna. Og við brendum bara það miklu elsniti við sáum fram á að geta náð fleiri mönnum og gátum bara að klára þetta. Þeir eru fimm í áhöfn og svo voru komnir 15 skipbrotsmenn, það 20 mann sem borðið þyrluna, það þið kom ekki mikið fleirum fyrir það? Nei, það er
alveg að vera hægt að tróða betur sko. En hérna það var búið að dreifa mönnum vel út alla vél sko. Það ekki var ekkert pláss eftir. Og svo lendiði bara þarna ja svona skammt frá bjargbrúninni og setti mannskapinn í land. Já, það var bara við þurfum bara að finna okkur góðan lendingastað til að lenda á. Vildum ekki lenda á bryggjunni, það mikið möstrum og alls konar öðru sem getur skapað hættu fyrir okkur. Þannig að við lendum bara já, á einhvernig slóða þarna fyrir ofan og fengum bara lögreglina og björgunarsveitir til okkar þangað. Og hvernig er svo mönnum innanbrjóst svona bara eftir svona aðgerð? Maður er bara fullur sjálfstraust. Það er sérstaklega hefur gengið vel, maður bjarga mörgum og það er bara ástæðan fyrir því að við erum í þessu. Við höfum gaman að þessu og það er alveg mjög góð tilfinning að bjarga mannslífum. Það er hlýtur myndi að vera þægilegt að vita að þú hafi komið þarna 15 mönnum öruggum í höfn. Já, þetta eru 15 menn sem eiga 15 fjölskyldur, það er alls í mikið fólki bak við hvern mann. En hver er staðan á þér? Þú hlýtur að vera frá í einhverju vikur meðan að brotið grær? Já, ég verð frá í 3 til 6 vikur allavega að vöktum. Ég verð í einhverju dagvinu í staðinn bara. Það er nóg sem þarf að gera hjá okkur, það er nóg af pappír sem þarf að íta, þannig að það er ekki frí bara. Og þetta eru húmóristar sem vinna með þér, þeir buðu þér í mat í dag? Já, þeir buðu bara rif fyrir mig, það var vel þeir, það kom sér vel.